Закондӕттӕг орган ацкуыри ауагъта кусӕгон ӕмбырд автомашинӕты шофыртӕй райсгӕ хъӕстыты бындурыл. Дзырд цӕуы фӕндагон змӕлды ӕдасдзинады паддзахадон инспекци машинӕты шофырты страхгӕнӕн полисы аххосагӕн кӕй ивар кӕны, ууыл. Парламентаритӕ сӕ хъус ӕрдардтой ацы хъуыддаджы закондзинадмӕ. Кусӕгон ӕмбырд уагъд цыд мидхъуыддӕгты министрады хайадистӕй. Парламенты сӕрдар Тататалан бацымыдис кодта сывзаргӕ уавӕрӕн йӕ аххосагмӕ. Жалобы поступили от населения Республики Южная Осетия, в частности от водителей наших сограждан, которых на рейдовых мероприятиях останавливают сотрудники ГАИ и за неимением страхового полиса штрафуют по 500 рублей и по обращениям, и по тому, как мы над этим поработали, эти сборы с водителей, они нам кажутся незаконными. Мы сегодня хотели заслушать информацию, на каком основании ГАИ нашей республики, МВД нашей республики штрафует граждан за неимением страхового полиса, когда у нас в республике Южная Осетия на сегодняшний день нету страхового агентства, где могли бы эти водители получить страховые полисы. Это первое. Мы знаем, что новый закон об обязательном автостраховании поступил в парламент. С учетом того, что на комитете была проведена работа, данный закон был отправлен обратно на доработку, чтобы обязательное автострахование касалось только машин государственных и юридических лиц, а для частного транспорта это было бы добровольно. Пока страховая компания, которая зарегистрирована в нашей республике, она не заработает в полную силу, и эта страховая компания не будет выплачивать страховые случаи в случае аварии данным владельцам автомобильного транспорта. Закондзинад закондӕттынады ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан йӕхирдыгӕй банысан кодта, 2003 азӕй нӕ республикӕйы территорийыл ацы фӕдыздӕхӕн кӕй архайы сӕрмагонд закон. Фӕлӕ дзы аккредитацигонд компани кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ страхгӕнӕн полистӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы райсӕн нӕй. Ввиду того, что у нас на территории Южной Осетии официальной организации аккредитованной, которая имеет лицензию на выдачу страховых полисов, нету, не существует. Ввиду этого было это все приостановлено. То есть до недавнего времени сотрудники ГАИ в течение последних нескольких лет не штрафовали за это, за отсутствие страхового полиса. Но, как показала практика, даже имеется ряд депутатов, которых останавливали и штрафовали на посту Гуфта. С учетом всего этого, я считаю, что в первую очередь инициатива о приостановлении данного законопроекта должна была исходить от МВД, так как этим всем непосредственно занимается и координируется Министерство внутренних дел. И ввиду того, что этого они не сделали, предлагаю вынести данную инициативу на первую сессию, как только закончится депутатский каникул. Мидхъуыддӕгты министрад йӕхи нӕ атигъ кодта шофыртӕ ивар кӕныны факттӕй, фӕлӕ зӕгъгӕ 2009 азы райсгӕ законы хицӕн пункттӕ нысангонд цӕуы, страхгӕнӕн полис цы автомашинӕтӕм нӕ уа, уыдон ивар кӕнын. Кӕд хицӕн службӕтӕ фӕдзӕхст ӕрцыдысты, уӕддӕр дзы зӕгъгӕ нырма иуӕй-иу постыты бынат вӕййы ивар кӕныны факттӕн. Закон ист ӕрцыдис уже законмӕ гӕсгӕ, стӕй парламент райста закон об административной ответственности за нарушение правил дорожного движения, где было четко предусмотрено статьи за неимение страхового полиса административный штраф предусмотрен в открыто. Согласно этой статьи, принесение службы инспектора дорожно-патрульной службы автовладельцам на 1 в соответствии с статьей МГСК постановление о росте. И уйдет до конца 2019 года. В начале текущего года страховой компания Адам страховой компания страховой полиси тыххӕй. Хамӕ алчидӕр районы ГАИ хистӕртӕ фӕзӕхстыдысты ӕмӕ шалыммӕ командавайы ма страховой компания нӕгӕскусӕдмӕ автовладелецты ма тыхсӕн кӕны страховой полиси тыххӕй. Парламенты сӕрдар сывзаргӕ уавӕры аххосагӕй хатдзӕгтӕ аразгӕ банысан кодта, сӕйраджыдӕр ацы хъуыддаг кӕй у мидхъуыддӕгты министрады дӕлхӕйтты хистӕртӕн сӕ цухдзинад. Каждый командир обязан именно разъяснить личному составу, что от них требуется. Я думаю, если каждое утро бы эти сотрудники слышали, что за неимение страхового полиса штрафовать пока нельзя, эти сотрудники бы не штрафовали. Я не думаю, что они там занимаются самодеятельностью. Но есть, конечно, человеческий фактор в этом плане. Но я бы вас попросил, чтобы вы тоже с руководством определились, еще раз собрали всех командиров подразделений по районам и в городе, непосредственно ГАИ, и еще раз предупредили, что вот данная мера, которая на сегодняшний день есть, что за неимение страхового полиса пока штрафовать не стоит наших водителей, потому что наши водители не могут застраховать свой автотранспорт в рамках закона, который существует на сегодняшний день в Республике Южная Осетия. И этот закон, конечно, этот закон он в силе, но вместе с тем мы должны обеспечить наше население всем необходимым, чтобы человек мог застраховать свое автотранспортное средство, что мы не можем на сегодняшний день сделать. Խեսկոն դրցդ պարլամենտը պրոֆիլուն կամիտետեն ցեմե խիցադմը ըրվեստր ցաαφստեգ ադմինիստրատիվուն շտրաֆտը ըրուրումնը տխեյ։ Ցալը մեստրախկանեն պոլիստարայսնեն սարմագոնդ կամպանի արասնիր ցավաուադմը։ Кудзуна фестограстаджи бира дзырдцӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куысты гъӕд мӕлӕггӕдты ӕмвӕзадыл, хъыгагӕн, нырма фарстытӕ фылдӕр сты дзуаппытӕй. Банысан кӕнын хъӕуы имӕ бӕрӕг ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, цы сферӕйыл цӕудзӕн дарддӕр нӕ дзырды сӕр у. Сӕйраг 2010 азы бирӕпрофилон медицинон кластеры сырӕзт. Ныртӕккӕ у паддзахады иууыл стырдӕр медицинон центр. Йӕ нысан ӕппӕт медицинон организацитӕ иумиаг комплекс саразын, уымӕй фенцондӕр кӕнын адӕмӕн медицинон лӕггӕдты ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ гъӕд. Ацы сферӕйы бӕрӕг ивындзинӕдтӕ ма иу бынӕтты, ома республикӕйы районты фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕугӕ ӕххуыс райсынӕн уавӕртӕ саразын. Арӕзт ӕрцыд бирӕнымӕц амбулаторитӕ ӕмӕ фельдшерон-акушерон пункт. Кӕд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады дӕлбар не сты ӕххӕстбӕрцӕй хандз бынӕттон административон центртӕм уӕддӕр. Нӕ абоны сюжеты снысангонд ӕрцыд районты уӕвӕг медицинон уагдӕтты иу боны куыстӕн. Развӕлгъау ӕнӕбафӕдзӕхсгӕ райсом сахаты бабӕрӕг кодтам уыдонӕй цалдӕры. Куыд ӕмӕ сын цы уавӕртӕ ис, куыд райгонд сты хъӕубӕстӕ сӕ медпункты лӕггӕдтӕй, цы хъӕуы фӕивын ӕмӕ сӕм цавӕр домындзинӕдтӕ ис, ацы фарстытӕн агуырдтам дзуапп. Фыццаг Цхинвалы районы Зары хъӕуы медицинон амбулатори. Фондз кусӕгӕй сиййӕфтам ӕрмӕстдӕр медицинон хо Пухаты Ирӕйы. Сырх дзуары ӕххуысӕй 2010 азы арӕзт ӕрцыд ацы объект. 10 азы эксплуатацийӕ нырма ис тынг хорз уавӕры, сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст йӕ хатӕнтӕ, фыццаг бакастӕй цух ницӕмӕй зыны. Цы цыппар хъӕу сӕм хауы, уыдонӕй алкӕцы цӕрӕгӕн дӕр сӕрмагонд медицинон картӕтӕ конд. Нӕ фарст цӕуыл тыхсут, Ирӕ сдзуапп кодта уӕззауӕй. Зӕгъгӕ нӕм алцыдӕр ис, кӕд фӕтыхсӕм, уӕд нӕ дохтырмӕ фӕдзурдзыстӕм, зӕгъгӕ. Назар вазовринчин авта сакараринчин махарадар сакараринчин дар моджи дуадимагис. Амбулаторийӕн нӕй сӕрмагонд транспорт. Хъӕуӕй ничи фӕзивӕг кӕны, науӕд та рынчыны хицау йӕхӕдӕг ссары. Кӕд ӕмӕ ӕрдӕгӕхсӕв исчи фӕтыхсы, уӕд мӕ лӕппуйы дӕр сыстын кӕнын хуысгӕ уатӕй, зӕгъгӕ. Исахам рынчынтӕ мӕ ныччӕвын байдайынц горӕтмӕ, мӕ сӕ дохтыр йӕхӕдӕг аракӕн бакӕн кӕны, анализтӕ сӕ саразын кӕны, дохтыртӕм дӕр сӕ бакӕны, лӕггад кӕны. Уый чи, уӕ дохтыр? Нӕ дохтыр. Уӕ дохтыры ном ӕмӕ мыггаг куыд сты? Захарова Тина. Кӕддӕр куы нӕ уа, уӕд ӕм ажурӕм мӕнӕн мӕмбарын кӕны шо, кӕн зӕгъын байдайы мӕнӕ скоримӕ фӕжурджен мӕ сцӕрджени. Шас арӕх азилут уӕ фадыгыл? Рынчын ахӕм рынчынтӕ куы нӕ вӕййы, рынчынтӕ чи куы вӕййы, уӕд азилын байдайӕм тагъд-тагъд. Ну, абон сом афтӕ дӕр. Мӕнӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр ажурынц телефонӕй. Мӕ сӕм ашӕвӕм. Уый хыгъд хъӕуы цӕрджытӕ хосты цухдзинадыл сӕвӕрдтой акцент, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр хорз, фӕлӕ сӕм иуӕй-иу хатт хуымӕтӕджы хос дӕр нӕ вӕййы. Нӕ дохтыр дыл Рустовмӕ дӕр ашӕвы, кӕдӕмфӕнды дӕр. Даже не зонын, кӕсыфӕнды дӕр цыдӕр бахъӕуы. Сразу Захарова. Даже горӕтмӕ куы ссӕуой, мӕ кӕдӕмфӕнды дӕр, мӕ хам тавлю, уый хуызӕн дохтыр нӕ зонын. Это надо еще поискать. А? Медицину хо. Медицину хо то же самое. Тынг внимательный сты. Ӕй сӕ хъусын, что нын нал дӕттын чи ис. Раздӕр куыд уыди медикаменттӕ, афтӕ сухӕстӕ. Нӕ нын дӕттын чи. Къостайы амбулаторийы срагон агъуысты канализацийы дон ӕмӕ хуымӕтӕджы къахӕвӕрӕн ам сты аргъӕутты дунейау. Кусджытӕ иумиагӕй уыдысты бынаты, ис сӕм фыццаг ӕххуыс цӕмӕй бакӕной, уый, фӕлӕ зӕгъгӕ, раздӕрау ифтонг не стӕм хостӕй. Ӕртынхуыз медикаменттӕй райстӕуы 14 хуызы. Дон цы медицинон объекты нӕ уа, уым ӕппӕт санитарон нормӕтӕн нӕй сӕххӕстгӕнӕн. Подчинялись администрации Цемесского района, совету райздравона району, короче. А сейчас вот нас перевели туда, в министерство. Пока ничего не ясно. Лекарства и все пока получали в райздраве. Когда они перешли уже в больницу, райздрав тоже перешел туда, это наша так, кто давала нам, комиссия тоже туда перешла, она давала с больницы лекарства. Очень мало, вот в этом году очень малом количестве. Я сказала, что нам же дают деньги, выделяют на хозрасходы, надо какие-то эти. Оттуда я говорю нашему райздраводелу, я куплю метки лекарства, другого выхода у меня нет. А где достать? Куплю метки лекарства, да, ну, сделаю этот, оттуда накладную, что вот куп. Нет, ни в коем случае нельзя. А что делать? Что делать тогда? Хаос сӕм афты хъӕуы, фӕлӕ ам дӕр транспорт у проблемон. Бузныг хъӕубӕстӕн, кӕрӕдзи тыхстдзинадмӕ нӕ лӕууынц, зӕгъгӕ. Амбулаторийы медицинон картӕтӕ конд ис 600 адӕймагӕн, уыдонӕй 102 сты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. 36 человек приблизительно. Только гипертоники, хо. Астматики еще. Ну, астматиков немного, только трое. Они тоже не тяжелые, так что... Да вот большинство гипертоники, они каждый день приходят, каждый день, каждый день. И мерят давление, и требуют лекарства. Некоторым выписываю, конечно, но если нету у людей дома тоже лекарств, таких есть такие люди тоже, что вот не могут купить такие дорогие что-то. Сейчас лекарства имеются, продаются. Аца сафадыджы регистрацигонд ӕрцыд авд ноггуырды ӕмӕ уымӕй уыдысты райгонд. Къостайыхъӕу дӕр нын бантыст фембӕлын адӕмимӕ, фехъуыстам сын сӕ хъуыды. Шофофӕнды сӕ фӕжуры ӕхсӕвы дӕуӕлхъус лӕууын чалыхатт дӕр. Сӕ къухсӕ сӕмӕ амоны, уымӕй уыдон никуы уыди, афтӕ ма ма балӕггад кӕной, ма дын баххуыс кӕной. Ӕхсӕв дӕр сӕ сыстын кӕнынц мӕ сӕ акӕнынц мӕ сӕ рынчынтӕн медицинон ӕххуыстӕ саразын чалыхатт дӕр. Хъӕутыл зилынц ма сын рынчынтӕ кӕнын? Зилынц, хъӕутыл дӕр зилынц, сывӕллӕттӕм дӕр цӕуынц, иуылдӕр сын сты учеты. Хӕсты рӕстӕджы дӕр хадон куыд куыстой, мах куыд куыста, афтӕ горӕт дӕр нӕ куыстой афтӕ. Мах-иу сыл дис дӕр кодтам, нӕхӕдӕг дӕр-иу ӕхсӕв дӕр дежурство кодтой, ӕмӕ-иу нӕхӕдӕг дӕр бадтыстӕм семӕ, цӕмӕй дежурство кӕной хӕсты рӕстӕджы дӕр. Чи фӕтыхсы, хостӕ нын раттынц, куы нӕ нӕ вӕййы, уӕд, фӕлӕ сӕм бирӕ хатт, сӕм бирӕ хатт нӕуи нӕуи, фӕлӕ уӕддӕр давлени хостӕ, ӕз мӕхи йедӕй журын, мӕнӕ давлени вӕййы, мӕ мӕнӕн раттын байданч, куы бауайын, уӕд хӕдзары мӕм куы нӕ вӕййы, уӕд. Мӕ тынг дзӕбӕх нӕм кӕсын байдайынц, рауидзерын, мах сӕ хъаст нӕ кӕнӕм. Ай иу машинӕйыл хам бауазӕг иу чызг. Мӕхелат баскъӕфты фӕзырдтой сӕм лыгъдыстӕм нӕ дохтыр уӕд амыди, манана. Мӕ сузи сарызтой, хостӕрын адардтой, ӕрджӕбӕхӕй кодтой, уӕд мӕ науагътой. Сабус уый архайынц. Хостӕ сӕ сӕттынц, уый адӕмӕн дӕттынц. Фӕлӕ сӕм хос арӕх нӕ дӕтты. Йе сӕуын хъӕуы сӕуын чынмӕ. Бирӕ хатт къӕвда рауарын байдайы. Мӕ цӕуын куыд чи адӕмы, куыд сӕ чи скъӕфы лӕппутӕй. Фӕлӕ хосӕн вот машина дӕр сӕхицӕн. Мӕ сын нӕй. Мӕ сын баххуыс сын кӕнӕт, мӕ сын истӕм, ай, цодам довольны сты, алкӕм дӕр ӕххуыс кӕнынц. Сты тынг грамотный ӕххуыстӕ бакӕнынц адӕмӕн. Се исмӕн чомӕ диагноз уый рабӕрӕг вӕййы байдайы. Сте дохтыр дӕр тынг дзӕбӕх дохтыр у. Манана Майсурадзе. Хъӕуы хицау хорз зонгӕ уыд амбулаторийы проблемӕтимӕ ӕмӕ зӕгъгӕ, куыст цӕуы сӕ аиуварс кӕныныл. Я расположение вторую шамеджы долет сараза уитын проблематично кустоджинай. Кадро фандоганина форсис фалавидер. Так ирен доны тахай. Доны тахай, дон дон сын шамел корм дуно вит хай район на район руководство в курсе. И вот захтой буквально в течение 2-3 месяцев комната шевиш вопрос. То есть шухшина чама ёфе чудунан қавр тамай шама иворскон дершау. Масас мохс проконтролировать кандис. Конечно. Дзауы районы Гуфтайы хъӕуы фельдшерон-акушерон пункт ис зӕронд кӕлӕддзаг вагоны. Дӕргъвӕтин азты дӕргъы бынтон раууатмӕ ӕрцыд. Вагон у хъӕдын вагон, нӕ мӕ уыцы вагоны сӕвӕцгӕ мӕ фыдӕй дӕр хистӕр. Нӕ нын уыди, ме ӕз мӕхӕдӕг балхӕдтон, ме рбаластой, цы хай дӕр мӕ уый дӕр. Мӕ у хъӕдын. Ыздочи это библиотека тоже находится там. Рдӕгыл дих у, ӕмӕ гыццыл дӕр части, мӕ стыр дӕр библиотека. Мӕ уже полтаны тыдтой, сордары тыдтой. И вот где-то в течение 10 лет каждый год я пишу хотя бы ФОП Сороза. Фыццаг цы райхъуыст медицинон хойӕ, уый уыд ног медицинон объекты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Фӕндаджы былыл кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ се ххуысы сӕр тынг бахъӕуы бӕлццӕтты дӕр. Сӕ фадыджы ис 201 адӕймаджы ӕмӕ сӕ фылдӕрмӕ цӕуынц хӕдзӕрттӕм. Гӕнӕн кӕмӕн ис, уыдон дӕр ацы кӕлӕддзаг агъуыстмӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц, дымгӕ бон ӕнӕхъӕнӕй кӕны змӕлгӕ. Աշտդոնովի սորստոմ շամայդան օյով թոխաշն բոյդոն շամայ ջրնչն մոզնո։ Ma dazılde şalrınçın dipatiuma. 201 мынсты. Ma denjua zorınçın ta işi. Най, афта минже чожулита най. Нафтасын леченита вайм бойдо гипиртуникта ჯი თერდეჩინთა ჯი მას ნოფთა ლეჩინითა ვაი ხსაზმე ხსაზმე მა მას ნოფთა კოპილითა. Сахадаг да мордам шанчы вида хадаг дарсан бнат дышас мад медицину нохос канас. Хо ма хадаг да даиня бунка ман навайн узарат та ჯუდუნან საბუნავისტის ვინორდამ რბოშანდუ მა ხაჟორმა შან ბოიდოენ. Ин зымӕгыджы вообще озолма ჯოშ ბოტორილა მანენ ვიდარ вообще нишо ხოსკანევა ნახადა გვერთა администрация ფიშურვა იმ ბოიდამო невозможно უთაიდე თინგოზოლჯვე მასენ ხათ ხაჟაშტე ფოროზონ კოპილიცოთა. Агъуыст кӕм нӕй, уым санитарон уавӕртыл дзырд дӕр нӕ цӕуы. Иуӕй препараттӕ домдӕ уазал гӕнӕны вӕрын. Зӕгъӕм, вирусы ныхмӕ кӕй рахицӕн кӕнынц, уыдон. Фӕлӕ нын сӕ куы раттынц, уӕд сӕ уыцы бон фӕхъӕуы ӕнӕмӕнг спайда кӕнын, цӕмӕй ма фехӕла сӕ гъӕд. Хъемултайы медицинон пункт иннӕтӕй уӕлдай у тынг хорз нысанаккаг. Райдзаст ӕмӕ арӕх агъуыст ис ӕппӕт дӕр. Медицинон хо Сиукаты Маринӕ уыд бынаты, санитаркӕ у рынчынзӕгӕ. Хъӕуы сӕм ӕхсӕз хъӕу, уыдон иууылдӕр сты дӕрддзӕг. Хъӕуты цӕрджыты номхыгъд сӕрд бӕрӕг фӕфылдӕр вӕййы. Нӕ бацыды рӕстӕджы никӕй баййӕфта, фӕлӕ, дам, мӕм арӕх ӕрбахатынц ӕххуысмӕ, зӕгъгӕ. Уымӕн хъӕутӕ хаудысты. Валлог Хъемулта, Нӕзыджын, Абану, Суары фӕз. Иууылдӕр мӕ махон чесет мӕ мошхореттен. Участок адӕмтӕ шасси. Ю 61 61 Аш 61 найден есть хронические заболевания тима куд обслуживать кӕны саба. Обслуживать. Кӕдӕм сӕхӕдӕг ардӕм ӕрбашой зӕрдӕн? Ӕрбашан чуалад юсар ундус ис рынчын у, ну склероз дӕрӕн ис мӕ Ма дӕр вӕййын бойдоен, афтӕ куы кӕмӕ, куы кӕмӕ. Ерын фӕсхъӕутӕм та шалошас, допустим, фӕсхъӕутӕ что да, амбулатория. Кӕд мӕм машина ис, ведтӕмӕ уйшып 5 кило, ахӕм хъӕутӕ джимӕ 5 километрӕй фылдӕр сты. 5 километртӕ точно сты. Мӕ постоянно хъӕуса хъӕдостауты. Ма шалошас. Кӕнӕ михнема иски окан бойдон кӕнӕ, ин ма санитарка дари ду колхсугуймо. Лажагинаша. Ме хуен нафашай кӕнджына. Нишохосы. Витахамейн урдам срога нискӕнджы. Медицинон пункты ис дыууӕ уазалгӕнӕн, фӕлӕ сӕ мидӕг хостӕ нӕ уыд ӕмӕ нӕ куыстой. Хицӕнӕй дзы ис гинекологийы хатӕн, уый дӕр лӕууы нӕуӕг ифтонггӕрзтимӕ. Медицинон пункт, канализаци, дон, хъармгӕнӕн системӕ ӕппӕтӕй дӕр ифтонг. Ахӕм объект хъуамӕ стыр ныфс уаид цӕрджытӕн, фӕлӕ Хъемултайы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг арӕх нӕ пайда кӕнынц медпункты лӕггӕдтӕй. Районмӕ науӕд горӕтмӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ. Никуыцӕм бойдон кӕддӕр куы фӕтыхсын адӕм божуры мӕнӕ ротты мӕ мотон вайма мамшинава юин захын мӕнӕ ротты. Зыновары баййӕфтам Биазырты Замирӕ. Зӕрдӕнизӕй тыхст сылгоймаг нӕ урӕдта йӕ цӕссыг. Тӕвд бонты йӕ низы хатт бынтон скарз вӕймӕ фехгӕнынц йӕ улӕфӕнтӕ. Хоммӕ нӕ рынчын дӕр иу дӕр нӕй, ну нӕниз ничи у. Фӕлӕ ӕз куыд тыхсын, афтӕ иу дӕр нӕ тыхсы. Никуы уыдтӕн. Горӕты мын ну херын иу мӕй рацыди, уырдыгӕй куы ӕрбацыдтӕн, уӕд. Даже Знауыры дӕр уыдтӕн зӕрдӕйы дохтырмӕ. Иуылдӕр дам дын зӕрдӕ цӕуынц. Бехъмар амбулаторимӕ та хауынц Цъорбис, Сихиат, Малда, Ходабул ӕмӕ Зӕдбадӕны хъӕутӕ, ӕдӕппӕт 400 адӕймаджы. 14 адӕймаджы сты сӕкӕрнизӕй рынчын ӕмӕ сын сты ӕппынӕдзухон хъусдарды бын. Медицинон хо Къозонты Алла уыд бынаты уыцы бон алкӕй бӕсты дӕр. Кӕд ӕмӕ дам истӕуыл фӕтыхсон, уӕд фӕдзурдзӕн дохтырмӕ, уый кусы горӕты дӕр ӕмӕ къуыри ӕртӕ бон вӕййы бынаты, ома амбулаторийы. Иннӕ медицинон хотӕ фистӕгӕй зилынц сӕ рынчынтыл, кӕмӕндӕрты сӕ ис судзинтӕ аразинаг, зӕгъгӕ. Амбулаторийы нӕй санитарон уавӕртӕ, транспорт. Сугын пецӕй спайда кӕнынц, кӕд ӕмӕ сӕ исты стерилизаци кӕныны сӕр бахъӕуы, уӕд. Ацы шкаф сарӕзтон мӕхӕдӕг, мӕхи къухтӕй. Краска дӕр скодтон мӕхӕдӕг цалдӕр хатты. Цӕмӕй мын ног фӕйнӕг уыди мӕ рӕсугъддӕр рӕсау. Мӕджы къортатӕ бавӕрон рынчынтӕн. Мӕ мӕм рынчын куы ӕрбацӕуӕд, цӕмӕй йӕ къорта сразу ссарон. Цӕмӕй мын порядокыл дардтой. Ома адон иууылдӕр чидӕриддӕр уӕм учеты нӕ усы рынчынты къортатӕ сты? Учеты нӕ вообще алкӕй. Арчънеты хъӕуы медицинон хо Дзӕгъиаты Лейлӕйы нӕ баййӕфтам бынаты. Медицинон ӕххуыс агурӕг ӕм ӕрбадзырдӕуыд ӕмӕ дам уырдӕм атындзыдта. Фӕлӕ нын бантыст, цы агъуысты бады, ууыл афӕлгӕсын. Зӕронд агъуыстӕн 80% у кӕлӕддзаг, фӕлӕ дзы уӕддӕр медицинон хо йӕ куыст кӕны. Сыхаг дис кодта, куыд цы уӕнды, зӕгъгӕ. Ошоди визовел. Цӕмӕй йӕ зонут? Цӕмӕй йӕ зонут? Мӕ ном Шарен. Мӕ фӕсӕсыди зынкӕдӕ чердӕм фӕсӕвсыз донмӕ фӕсӕсыдтӕн схызтӕн мӕ хевӕ давыдтой. Хъӕуӕн бирӕ ис ахӕм рынчынтӕ, кӕстӕм хӕдзӕрттӕм, бынӕттӕм ссӕуын хъӕуы. Кӕй куыд бахъӕуы, хӕдзары сӕ хъӕуы, ту куыд у, алкӕмӕ дӕр сӕвы. Ерын убиатӕй молодой лӕппу нарыста сужинтӕмӕ. Рмӕстӕм виччади ардӕм дӕр, иннӕтӕм иуылдӕр чи пожилой сты мӕ чи ахӕмтӕ уӕддӕр сылгоймаг у, ту нӕлгоймаг у. Уыдонмӕ иуылдӕр сӕ къӕсӕртӕм сӕуы, сӕ хӕдзӕрттӕм сӕуы, сӕ сын боды. Мӕнӕ хсӕв 10 хатты фӕжурджысты. Руари каралиж лейла взарда, нари каралиж. Мӕн транспорт та кӕм вӕййы? Нишы къахӕй сӕвы. Радон медицинон пункт, кӕцымӕ бабӕрӕг кодта Мыдгромы хъӕуы дохтыр Быценты Маринӕ ма уыцы иу рӕстӕджы у Арцеуы дохтыр дӕр. Фӕлӕ медицинон хотӕ иууылдӕр уыдысты бынаты. Сӕ куысты фӕдыл дӕр нын радзырдтой ӕхсызгонӕй, 305 адӕймаджы хауы сӕ фадыгмӕ. Ис сӕм алы бон дӕр кӕй бабӕрӕг кӕнынц, ахӕм рынчынтӕ. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх, дзӕбӕх нын у махӕн. Нӕ дохтыр. Чъребӕттӕ хуыздӕр у. Цӕмӕн мын лӕггад кӕнын бадӕ, хостӕ цы хъӕуы, алцыдӕр ссарын бадӕ. Кӕдӕм нӕ вӕддӕр ссары. Агъуыст уыд кӕлӕддзаг, фӕлӕ фӕстӕмӕ цалцӕг ӕрцыд 2010 азы ӕмӕ сын уӕд арӕзт ӕрцыд уавӕртӕ дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй ныр иу азы бӕрц сӕ дӕлбар ис тагъды хуысы машинӕ дӕр. Уӕ фадыгы дыппӕтимӕ сасадӕмимӕ уыдонӕй рынчынтӕ сасис. Рынчынтӕ куыд сты, чи сӕ сӕкӕрӕй рынчын у, чи сӕ эдӕй рынчын у, давление в основном. ГБТ дӕр. В основном уыдон сты. Рак рынчынтӕ дӕр нӕм ис. В основном давление и сахар. Уагдоны цалдӕр азы размӕ уыд дӕндӕгты дохтыр дӕр, фӕлӕ Дамайсаны эпидемстанци сӕхгӕдта, ӕппӕт нормӕтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цыдысты, уый аххосагӕн. В основном нӕм ис иуылдӕр зӕронд адӕм. Мӕ даже йӕ бон кӕмӕн вӕййын байдайы цъус афтӕ цӕмдӕр, уыдон дӕр, ну зӕронд адӕймаг индала 80 кӕуыл цӕуы, за 80 та чи сты, уыдон, уыдонӕн дӕр зын кӕнын байдайы ардӕм цӕуын. В основном сӕм цӕуӕм хӕдзӕрттӕм. Процедурӕтӕ тынг бирӕ аразӕм. Капельницӕтӕ дӕр тынг бирӕ вӕрӕм. Ну, нӕ зонын, фӕстӕ никуы фӕлӕууын байдайӕм. Цафон фӕнды ма, ӕрдӕгӕхсӕв дӕр куы уай, ну нӕ Васильевна нӕ дохтырӕй райдайгӕйӕ, иунӕг медсестра дӕр афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, что нӕй. Цафон фӕнды ма, сразу хъуамӕ сыстӕм, хӕдзармӕ бацӕуинаг у бацӕуӕм, ну чъребамӕ аласинаг у рынчын, уый дӕр ӕй хъуамӕ аласӕм, фенӕм ӕй, ну нӕ зонын, Ома фыццаг ӕххуыс бакӕнын? Фыццаг ӕххуыс бакӕнын байдайӕм, фыццаг ӕххуыс. Ну, стӕй нӕ дохтыр Васильевна йӕхӕдӕг ну, срешат кӕнын байдайы, куыд ын хъӕуы, цы йын хъӕуы, уый. Фондз сывӕллоны сӕм лӕууы хыгъд ӕмӕ прививкӕты онг сты хъусдарды бын. Тагъд ӕххуысы машинӕ лӕугӕйӕ баййӕфтам Арцеуы амбулаторийы раз дӕр. Уый дзурӕг у, хъӕуты цӕрджытимӕ сын транспортӕй тагъд ӕххуысы бастдзинад кӕй ис, уый. Медперсонал фондз адӕймаджы скондӕй ам дӕр иууылдӕр уыдысты бынаты. Объект сыгъдӕг ӕмӕ райдзаст, дыккаг уӕладзыджы тренажерон зал нырма кӕронмӕ ифтонг не рцыд. Фӕсивӕдӕн ӕй балӕвар кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли, цӕмӕй сӕхи ифтонг кӕной царды ӕнӕнизхуызӕй. Амбулаторийы дохтыр Быценты Маринӕ куыд банысан кодта, уый ма уыцы иу рӕстӕджы у Громы дохтыр дӕр. Хауы йӕм иумиагӕй 950 адӕймаджы. Уыдонӕн медицинон ӕххуыс бакӕнынӕн домдӕуы куыд дохтыры профессионалондзинад, афтӕ медицинон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ медикаменттӕ дӕр. Элементарно гемоглобин анализ саразӕм, уый махӕн нӕ бон нӕма, афтӕмӕй алкӕмӕн ӕнцондӕр у уый аразын. Хотя бы вот элементарнее нын куы уаид афтӕ лаборатория, допустим, не очень хорошо бы было и легче бы было. Я бы не отправляли. Я и так стараюсь никого не отправлять. Тынг хъуамӕ фӕтыхсон мӕ, кӕнӕ инструментальный обследование ма арвитон искӕй, кӕнӕ лабораторный даже. Мӕ къухтӕ сты мӕ для диагностики анамнезы руки мои. Я даже больные сейчас удивляются, что смахеттӕмӕ дам сгаргӕ дӕр ничиуал кӕны къухӕй. Кардиограмма дӕр махцӕн нӕ хъуамӕ аразӕм нӕхӕдӕг. Если бы у меня был аппарат, мы бы сами делали это тоже. Так что вот условия. Хотя бы элементарные условия там создать сканать и все. А медикаментозное обеспечение? Медикаментозное тоже очень плохо сейчас. Особенно мы на корона фестатинг взяла. Хозрасчетные деньги купили первую помощь. Нифедипин, каптоприл, вот эти вот лекарства мы купили на свои хозрасчетные деньги, чтобы они у нас были. Медперсонал цӕттӕ сты уӕлӕмхас профессионалон цӕттӕдзинад райсынмӕ, уымӕн ӕмӕ адӕмы тынг хъӕуы сӕ сӕр ӕмӕ хуымӕтӕджы процедурӕты тыххӕй ацӕуынц горӕтмӕ. Зӕронд адӕм сты сӕ фылдӕр, транспорт алкӕмӕн нӕй, сӕ бон ацӕуын нӕу. Куы нӕм иу рцӕуиккой, афтӕ узкий кругы специалисттӕ или УЗИ саразой бынӕттон, или кардиограмма саразой. Нӕ дохтыр тыхджын дзӕбӕх фӕрсы кардиограмматӕ бынаты сын лечение скӕнид. Уырдӕм ацӕуынц, фӕлӕууынц, фӕлӕууынц очереды поликлиникӕйы фӕстӕмӕ раздӕхынц низчем. Нӕдӕр бахауын байдайынц приеммӕ. Мӕ тӕригъӕд сты. Кӕнӕ уаид с удовольствием. Обучили бы, девочки у меня все хорошие, и там хорошие, и здесь хорошие. Нӕхӕдӕг дӕр саразиккам. Обучили бы, ну, сделали бы, читала бы, назначили. Персонал райгонд сты паддзахады сӕгълӕг Бибылты Анатолийӕ, куыстой тынг ӕдзӕллаг уавӕрты, абон йӕ фӕрцы уый зӕгъӕн нӕй. Самал сын кодта тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр. Вы, наверное, когда проезжали, видели наше старое здание, которое уже полуразрушенное почти было, и до выборов нашего президента он обещал нам построить, несмотря на то, что станет он президентом или нет, он обещал нам, что амбулаторию нам построить. Свое слово он сдержал, даже, не знаю, нам очень хорошо в этой здании, новое, красивое у нас здание, все хвалят. Большое ему огромное спасибо. У нас транспорта не было, они давно без врача были, вот арцизское население. И как нам машину выдали, сразу я приехала сюда. И народу, конечно, легче. Цъинагары хъӕуы зӕронд медицинон объекты фарсмӕ арӕзт ӕрцыд ног, фӕлӕ нырма эксплуатацимӕ лӕвӕрд не рцыд. Зӕронд амбулаторийы баййӕфтам бирӕ адӕм, уыдон уыдысты медицинон персонал. Штатон номхыгъдты ӕрмӕст ацы амбулаторийы лӕууы 32 адӕймаджы. Фӕлӕ сӕ кӕмӕн цы хӕстӕ ис, уыцы фарстӕн нӕ райстам ӕххӕст дзуапп. Уый хыгъд хистӕр медицинон хо нӕ рахъаст кодта медикаментты цухдзинадӕй. Ис нӕм ӕппӕт дӕр, зӕгъгӕ. Тӕккӕ уже хуыздӕр состояние дӕр стӕн, бирӕ хуыздӕр состояние дӕр. Медикаменттӕй дӕр знон ӕрхастам бирӕ медикаменттӕ, мӕнӕй тыххӕй загътон, что снайдтам сӕ. Ну, оборудование, кардиограмма, тӕ дӕр тӕвдон дӕр там запрос саразджыстӕм. Ам нӕхимӕ фӕлӕ зӕронд аппарат у, мӕ не в состоянии. Инвентары тыххӕй дӕр мӕнӕ нӕуӕг зданимӕ дам нӕуӕг ӕрхӕсджыстирын. Ма кӕми ног здани? Мӕнӕ уӕллаг кӕсы фиток, мӕнӕ уӕлли хӕуи нӕуӕг здани. Хай та у зӕронд здани. Мӕ ма калбифтӕ. Нӕ бацыды рӕстӕджы фарастӕм бон куыста дохтыр Къуылыхты Звиад. Уый хуынд ӕрцыд Знауыры рынчындонӕй. Цӕрын, зӕгъгӕ, мӕ зонгӕйы хӕдзары, цыран ӕппындӕр уавӕртӕ нӕй. Звиад 9 боны дӕргъы базыдта, йӕ фадыгмӕ цы адӕм хауы, уыдон ӕнӕниздзинады ӕмвӕзад, зӕгъгӕ, сты фылдӕрбӕрцӕй ацӕргӕ ӕмӕ низӕфхӕрд. Для оказания первой необходимой помощи я вчера был в Ленингоре, и все, что надо, мы все это все принесли. У нас есть все препараты, которые для оказания помощи, и фельдшерской, и врачебной помощи. Но сейчас я еще хочу, чтобы принести шовный материал, и хочу, чтобы из-за мелкого раны, порезов, чтобы мы не таскали их в Ленингор. Я буду сам это все зашивать. Ну, район, как я знаю, их 800 человек. по всему Зеленогорскому району. И из них дети 112, как мне сказали. Так сказали. Ну вот сейчас я же вам сказал, был Орчосан, там особенно хронические пациенты, там 70% сердечно-сосудистыми заболеваниями. Пожилые, да? Пожилые, да, под 80, 85 и дальше. Штатон номхыгъдмӕ кӕсгӕйӕ банысан кодта, кӕй ма дзы домдӕуы ноджы иу дохтыры сӕр, дзырдӕн дӕндӕгты дохтыры бӕсты. Сабат ӕмӕ хуыцаубоны алыхатт дӕр цӕудзынӕн Знауырмӕ ӕмӕ кӕй бӕрны уыдзысты мӕ рынчынтӕ, зӕгъгӕ. Люди бедные, нуждаются здесь все, вот нуждаются врачам, район отдаленный, понимаете, и оттуда туда все не могут ехать. Вот одна больная сейчас тяжелая была, у нее 200 на 120, еще мерцание сердца. Ну, мы сейчас должны заказать еще кардиограмму, потому что без кардиограммы это нереально. Нереально, потому что я же не вундеркинд или не бог. Надо же что фиксировать, диагноз поставить и потом выписать назначение, чтобы потом они не сказали, этот врач тупой. Звиад ма уыцы иурӕстӕджы йӕхи цӕттӕ кӕны сывӕллӕтты педиатр суӕвынмӕ дӕр. Ацы хаххыл ныртӕккӕ фӕуд кӕны ахуыр. Йӕ фадыджы ис бирӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уыдон дӕр ма хъуамӕ уой медицинон ӕркастцух. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ районтыл нӕ балцы рӕстӕджы цалдӕр фельдшерон-акушерон пункт уыдысты ӕхгӕд. Кусгӕ бон райсом сахатты, куыд монастыры, Захъхъор ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Аххосаг цӕй мидӕг ис, уый базонын нӕ къухты нӕ бафтыд. Иумиаг хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ зӕгъӕн ис, хъӕууон цард кӕй домы профессионалон ӕркаст, уӕлдайдӕр медицинӕйы, кӕцы ныртӕккӕ нӕй алы районы ӕмӕ адӕм фылдӕр сӕхи ӕппарынц горӕтмӕ. Цардӕуынын кӕны дыууӕ хицау цы хъуыддагӕн уа, уый ӕнӕхицау у. Афтӕ у нӕ медицинӕ дӕр. Бынӕттон административон центртӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнӕн министрады хсӕн ӕнӕсдзуаппӕй зайынц бирӕ фарстытӕ. Ацы аз августы райдианӕй хицауады райсгӕ уагӕвӕрды бындурыл ӕппӕт медицинон организацитӕ ӕрцӕудзысты централизацигонд. Ацы хъуыддагыл рагӕй цыд дзырд. Ӕгӕрыстӕмӕй парламенты профилон комитеты ӕмвӕзадыл дӕр. Ома нӕ сюжеты райдианы куыд банысан кодтам, кӕд нырмӕ медицинон объектты архайд бынӕттон административон центртӕм хаудысты, уӕд ныр комкоммӕдӕр хаудзысты ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрадмӕ. Уый у ног къахдзӕф ӕмӕ йӕ нысан у медицинӕйы сферӕйы уӕвӕг цухдзинӕдтӕ аиуварс кӕнын. Скусын кӕнын ӕххӕстӕй ӕнӕхъӕн системӕ, бынӕтты, ома районты ӕмӕ хъӕусоветты адӕмӕн фыццаг ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс райсынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та профессионалон цӕттӕдзинадыл акцент сӕвӕрын. Абон иуӕй-иу ФАП-ты ӕмӕ амбулаториты ис ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕм ис ӕрмӕстдӕр сырх дзуары курсытӕ фӕуд ӕмӕ сӕм уый тыххӕй цӕрджыты рдыгӕй нӕй ӕххӕст ӕууӕнк. Уӕдӕ штатон номхыгъдтӕй суанг медицинон лӕггӕдты гъӕд ӕмӕ куыстуавӕрты онг нӕм фиппаинӕгтӕ цы фарстытӕм сӕвзӕрд, уыдонмӕ нырма нӕ исӕн къорд рыздӕхдзӕн народон ӕлвӕрдтӕй сӕ иуы. Уӕдмӕ йӕ фӕстиуджытӕ цӕстуынгӕ уыдзысты хицауады райсгӕ уагӕвӕрдӕн дӕр ӕмӕ сӕ сараздзыстӕм абарст цы уыд ӕмӕ ныр та цы у, уыимӕ.